Ламаз дисина йолу зуда йитча, и йитина лоруш юй? Ламаз дисина бохург хӀора баттахь цамгар ю зударий ламаз деш. ТӀаккха зуда йитча йитина лоруш ю. Амма ламаз дисна а йолуш, цӀанъелла зуда йитар хьарам ду. ЦӀанъелла, кхин цуьнца юкъаметтиг еана а йоцуш, эцу меттехь юьтуш елахь, иштта йита езаш ю зуда. ОьгӀаз вахханчохь и зуда йитар стагалла а яц, цкъа къонахалла а яц, и пайда боцуш хӀума ду, оьгӀаз вахча зуда йитар. Хьо васт ма веллани, хьо воьлхуш хилча. ОьгӀазло дӀа ма ял, делахь оьгӀаз вахана цхьа ца хууш, цхьа иштта, иштта илла оьгӀаз ца вахча, наха а дийр дац, зуда юьтуш хилча муха йита боху шарӀо? Цундела олу цунах шариӀатца догӀуш доцуш долу тӀалакъ ду вай деш дерг. ШарӀ реза доцуш, вайна элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оьгӀазвеш, Дела оьгӀазвеш, къа хир долуш тӀалакъ хӀун ду? Зуда ламаз дисина йолчу хенахь зуда йитар. И цӀена йоцучу хенахь, я цуьнца хьо юкъаметтиг еанчул тӀаьхьа зуда йитар, цӀанъеллачул тӀаьхьа. ТӀаккха иштта зударий битар иза къилахь ду, хӀунда аьлча цул тӀаьхьа цунна маре яха езаш йогӀуш йолу и кхо бутт, и кхузза юха, тӀаккха и цамгар еана юха кхузза цӀанъяллалц цунна маре яха бакъо яц. Цуьнан хан яхъелла ю тӀаккха и бахьана долуш. Цундела иза шариӀато зудчунна зе ца дайта хьарам дина иштта зуда йитар. Делахь хьарам хиларх зуда йитчахь, и зуда йитар дузуш ду дукхах болчу Ӏелам нахана гергахь.